Pahaitong kakai narok tini success angkhaine kenai ne di narok ni afrang no weekly number mani aun bisingo weekly number ni bisingo abo success angkha 97 success angkha angke tini bono ain hai tarinai aun bagai narok tapuna channel no subscribe khai angka please subscribe khai di tei bell icon no click khai di okay subscribe khai support khai di norong support bai khai rong no belai hambai okay tini norong bagai ti phaja narok chaja khangke ei thangai mano chaja khai ta thangdi okay 6 by 1 house abo khnani dino house tai ending o tongnai je house ending thangnai narok abono thangnai 6 by 1 house no okay fr tai sr o thangdi bs o thangka angkai narok success wngnai okay tabuk narok no harinai 1 house ni phaika angka tamo phaiman abo nainai di narok knan salo 10 thangai mannai 12 14 16 18 abo fix abono narok play khainai di chaja khangkai 6 house ni bisingo angkada 61 play khaimane 62 63 play khaimane 67 play khaimane 68 abono fix narok chaja khangka abono play khainai di okay tai kaisa ang mandau 0 tai 7 ganarok chaja khangka abono play khai di oroni ke only guti rinai 0 2 play khaiman 0 play khaiman 0 1 play khaimano tai 0 6 play khaimano 0 7 play khaimano chaja khangka narok ono play khaidi ke 7 house ni angkhada narok 7 house ni narok 71 72 no play khaimano 73 play khaimano tarpore 79 play khaimano tarpore 78 chaja khangka bo narok play khlai mano okay aina hai mandak 5 house ni target bo mangkha 5 house ni bising phaikha 51 play khai di 52 play khai di 54 play khai di 56 tai 59 na chaja khangka bon play khai di okay tai kaisa manjak 3 house tai 8 house okay 3 house tai 8 house ni bising narok 31 32 tamoni ke 23 phaijak oboni ulta khaina chastongo 34 abo narok play khaimano okay 37 bo narok play khaimano 38 o play khaimano narok chaja khangka abono play khai okay 8 house ni bo manja 8 house ni ke 81 narok play khaimano 82 play khaimano 84 play khaimano repeat number phaina chance tongo okay 87 play khaimano tai 89 abono fix abono narok chaja khangka abono play khai di okay tabuk guti main guti angkhada 52 51 15 14 41 24 42 16 তারপরে 16 তারপরে 14 তারপরে 64 তারপরে 79 তারপরে 21 তারপরে 50 56 তাই 59 তাই 87 84 তারপরে 89 okay abono fix
narok sajak hangka obono play khaidi obono fix hingkai chajak khaibo no play ta khaidi hingkai house to no already rikha house wngkha da tinin sala no house obono thangdi 1 tai 6 house no rok play khaidi hingkai nongno ang miapro nadi willi number rijak willi number ni bisingo success wngkha 97 hingkai miapro norok ni 97 play wngkha 97 play wngjakha miapro 97 success wngkha onbo repeat number thangdi hingkai tai onbo norok thangdi je tini miapro success wngnai rok tini bo 5 ta kai thangdi ar jodi house thangui loss wngnai rok hingkai 10 ta kai thangdi hingkai house ni je loss wngnai rok hingkai tini salo 10 ta kai play khaidi ar guti thangui loss wngnai rok bo 10 ta kai thangdi ar willi number thangui success wngnai rok hingkai 5 ta kai thangdi hingkai norok obono no uansukgui norok play khaidi ar jodi norok support khaidi tai norok no belai belai ke hambai support khaima bagui channel no subscribe khai tai bo bwskang himma bagui hambai tini ni o video 100 like khainani tapukdi kebo 100 like complete khai ridi hingkai next video norok no rinani chai tongnai tini bagui aswngno hingkai norok bai next video malaina bagui chai tongnai hingkai tai kaisa tini ni main important house wngkha hingkai 1 tai 6 norok 1 by 6 house no tini ni sala important khai norok thangui mannai hingkai 1 by 6 ni je thangnai borok guti thangna musuk hingkai tini sala 10 kaisa thangdi tarpore 13 kaisa thangmani 14 16 15 16 tarpore 17 hingkai o number no norok thangdi hingkai tai 6 house ni wngkha da norok 61 64 67 63 tai 68 tai 65 repeat number rinani 50 tongo benro obono no play khainai di je house thangnai rok guti oroni nongno ririkha o guti no play khaidi hingkai house no play khainai di hingkai success wngmani khakao hingkai tini ni special guti wngkha da tini special guti wngkha norok bagui rirwano 1 tai jeng 6 house mangkha hingkai ani hisabo 68 tai 68 tai 14 12 tarpore 12 tarpore 86 tarpore 79 final chance tongo tarpore 98 rok play khainai di tarpore obo 6 ta number ekhana ono special number obo bo chajak hangkha norok play khai mannai hingkai norok normal o jodi thwngna musukha hingkai je ang guti romani abono no play khaidi norok ni success wngano hingkai please share khainani kaisa video no tapukdi share khaididi taibo views bangrodi subscribe bangrodi hingkai tini ni bagui norok bai aswngna wngsinai tai malainai next video o kisa norok no common number rogui norok no success khaionai।